Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Afgan Aslov, yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Eğer OBS Studio yani Open Broadcaster Software, Twitch yayıncıları, Facebook, YouTube içerik üreticileri tarafından çok sık kullanılan ekran kaydetme programını kullanıyorsanız eğer bu videoyu kesinlikle titizlikle sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü kasma ile ilgili soruna farklı bir çözüm yolu bu videoda sizlere paylaşacağım. Hiç zaman kaybetmeden çok hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Sizlerin vakti değerli. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenip içten güzel bir yorum bırakarak da bizlere destek olacaksınız. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. İlk önce yukarıdaki web siteye gitmemiz lazım. bitsam.com. Bu web siteye gittikten sonra Process Lasso aracını indireceğiz. Ücretli ve ücretsiz iki tane versiyonu mevcut. Ben ücretsizini kullanıyorum. Sizlerin de ücretsiz versiyonu yeterli olacaktır. Şuradaki Download Now butonuna tıklayın ve bunu indirin. Bu programı indireceğiz. Neden mi? Çünkü kasmaların çoğu CPU kaynaklı. Yani şöyle düşünün, sizin elinize bir tane karpuz verdiler, diğerinde bir karpuz verdiler. Tek elinizde, yani iki elde değil, tek elinizde iki karpuz tutmanızı size söylüyorlar. Tabii ki de çok zor olur değil mi? Kasma yapar, yani zorlar sizleri. Ya da size 50 kiloluk şey vermişler, ağırlık vermişler. 50 kilonun 50'sini de tek elinizde tutmasını sizden istiyorlar. O zaman ne olur? Kasma olur değil mi? Biz eğer bu 50 kilonun yarısını sağa, 50 kilonun işte diğer yarısına sol ele verirsek kasma ortadan kalkacak. Şimdi burada amaç ne? Beni takip edin. Kafanız çünkü karışacak şimdi. Bu uygulamayı indirdikten sonra çalıştırın. Uygulamayı çalıştırdığınız zaman şöyle bir ekran karşınıza çıkacak. Allah'ım ya Rabbim, o kadar şey var ki burada, kafam gitti şimdiden. Hiç aceleye gerek yok. Beni sadece takip edin. Benim mouse'umu sadece takip edin. Yukarı sol tarafta ilk önce main kısmı var. Şunların hepsini aktif edin. 3 tanesinin 3'ünü de aktif edin. Bunlar hazır. Güzel. Bir sonraki aşama. Hangi uygulamayı kullanacaksınız? Bu uygulama oyun da olabilir. Bu uygulama şu an benim kullandığım Bridge uygulaması gibi işte farklı bir uygulama olabilir. Photoshop olabilir ya da farklı bir şey olabilir. Herhangi bir uygulama olabilir. Hiç fark etmiyor. Onu açın. Onu açmadan, çünkü burada o uygulamayı görmeyeceksiniz. O uygulamaya çalıştırdıysanız, benim şu an Bridge mesela çalışıyor. Bir sonraki aşamaya geçeceğiz. İki tane buton var, menü var burada. Aktif prosesler kısmına geçeceğiz. Bizim amacımız burada OBS'nin CPU'sunu, yani OBS'nin kolunu ayırmak. Diğerlerinden ayırmak. Ne demek istediğimi göreceksiniz şimdi. OBS'ye sağ tıklayacağız. OBS'ye sağ tıkladım. Sağ tıkladıktan sonra şuradan CPU Affinity kısmına gelelim. Ondan sonra current değil, always. Çünkü current yaparsak eğer bilgisayarımızı kapatıp açtıktan sonra ne olacak? Ayarlar gidecek. Ayarların gitmesini istemiyorum. Onun için always, her zaman butonuna tıkladım. Select CPU Affinity dedim. Karşımıza bilgisayarımızda var olan CPU'ların hepsini göreceksiniz. Benim 4 tane CPU'm varmış. 4 tane CPU, şöyle diyelim, 4 tane elim var gibi düşünün. Ben bu ellerden ikisini, 0 ve 1'i OBS'ye verdim. Diğer ikisini kaldırdım. Hatta burada eğer 9-10 tane olsaydı da ben o 9-10 taneyi kaldıracaktım. Sadece 0 ve 1'i burada tutacağım. OBS'ye yetiyor bu arkadaşlar. OBS'yi ekran kaydetmek için 2 tane CPU yetiyor. 0 ve 1'i verdim. Bitti işim. OK dedim. Diğerlerini ayırdım. Dikkatli olun. Diğerlerini ayırdım. OK dedim. Bu bizim sol kolumuz. Şimdi gelelim Bridge uygulamasına. Yani bu oyun olabilirdi sizde. Farklı bir uygulama da olabilirdi. OBS Bridge'e geldim. Bendeki şu an bu uygulama bu çünkü. CPU dedim. Always dedim. Select CPU Affinity dedim. Dikkat edin, bundan da 0 ve 1'i kaldırdım. Böylelikle ne yapmış oldum? Sadece 2 ile 3'ü buna vermişim. Böylelikle ne yapmış oldum? Ben dedim ki OBS bilgisayar istediği kadar kassın, sen kasma. Bırak o kassın ama sen kasma. Yani oyunumuz artık kassa bile OBS onu kasmadan rahatlıkla kontrol altına alacak. Çünkü OBS'nin kolu diğerinden ayrı ve rahatlıkla hiçbir ses düşmesi olmayacak, hiçbir şekilde FPS düşmesi olmayacak. Yani çok daha rahat bir şekilde kaydını gerçekleştirecek. OBS kenarda duracak. Bridge uygulamasında şimdi bir deneme yapalım isterseniz. Yani yapacağım aşamayı takip etmenize gerek yok. Ben Bridge uygulamasını açtım. Open in Camera Raw dedim. Bu çok ağır bir uygulama olacak. Çünkü çok dosyamın mesela boyutları çok yüksek burada. Şimdi dikkat edin, ben bunları kaydedeceğim. Kaydettiğim zaman bilgisayar kasmaya başlayacak.
Sol tarafta da benim OBS şu an aktif çalışıyor. Şu an kaydetme işlemleri başladı. Dikkat edin, bilgisayar kasıyor. Ama hiçbir ses düşmesi yok. Hiçbir kayıtta düşme yok. Neden mi? Çünkü dikkat edin, bunun CPU kısmı çok çalışmaya başladı aktif bir şekilde. Ağır kasmaya başladı ama OBS'ye dikkat edin. Artık OBS'nin kolunu buradan ayırdığımız için biz hiçbir şekilde kasma olmuyor. Burası istediği kadar kassın. OBS kayıt yaparken kasmayacak. Tabii burada dikkat etmemiz gereken diğer bir nokta daha var. Onu da göstermek istiyorum. Sağ tıklayın OBS'e. Buradan Priority Class deyin. Always deyin ve bunu high yapın. OBS'de de yani daha öncelikli olsun. Aynı şekilde kullanacağınız uygulama neyse, mesela Bridge mi kullanıyorsunuz ya da işte oyun mu, farklı bir oyun mu üzerinde mi işlem yapacaksınız? Onda Priority Class deyin, Always deyin, High deyin ona da. Ve oyununuzun sağ tıkladıktan sonra oyununuzdan şu seçeneği seçin. Exclude from Pro Balance. Bunu seçin. İşlemlerimizi tamamlamış olduk. Bu kadar aslında. Anlatacağım konu bu kadar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Artık kasmadan çok rahat bir şekilde OBS'e kaydınızı rahatlıkla yapabilirsiniz. Bunu da sizlere yardımcı olmak amacıyla, çünkü bayağıdır benim karşılaştığım sorunlardan bir tanesiydi. Bugün çözümünü buldum ve bugün bulduğum gibi çekip sizlerle paylaşıyorum. Sevgiyle kalın diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki eğitimlerde görüşmek dileğimle. Bay bay.